Muaj dab tsi? Yog li cas yuav luag tiaj ceeb tag li mas? Kuv hnov muaj neeg qw kuv thiaj li tawm los saib. Niam laus, koj puas ua li cas? Kuv yeej tsis ua li cas, twb yog hais tias nws qhuav rov qab pom tsis zoo xwb na. Ho yog tiag los? Tas li hmo no kuv hnov kuv ib ce sawv sawv pob qa kaws, kuv ntshai dhau los. Kuv txiv, kuv kuj hnov zoo li muaj neeg los rau hauv kuv chav thiab. Nej yeej pom tej yam txawv npaum li no los? Yog li tsis zoo los tiag tiag lawm puas yog? Yeej yog tsis zoo tiag tiag, kuv yeej pom tseeb tseeb kiag ntawm kuv ob lub qhov muag. Los yog tias tsis zoo tseem tshuav dab tsi ua tsis tau tag, los yog nws tseem tshuav lus dab tsi yuav xav hais rau peb no mas? Yog ua li cas txhua txhua zaus tab tsuas yog niam qhuav pom twb yog hlob tas li xwb, puas yog hais tias nws tseem tshuav qee yam xav los nrog koj tham no? Tsis, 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 niam qhuav yeej tsis muaj dab tsi yuav nrog nws tham kiag li. Yog muaj dab tsi no? Me tub. Puas tag ntawd koj niag pom tsis zoo no? Tsis zoo los? Nws yeej yog tiag tiag li, tsis zoo nws rov qab los lawm, nws rov qab los nrhiav niam thiab nws tseem nug niam hais tias, kuv niam, koj ua siab txias txias tso, ua cas tsis zoo nrhiav koj, yog nws xav nug koj dab tsi tiag no ha? Kuv txiv, kuv niam tsis nco qab lawm, twb yog hais tias ob hnub no kuv niam mob hnyav heev li, kuv niam thiaj li lam tau los hais thov koj tsis txhob xav li cas. Kuv coj kuv niam mus pw tso nawb kuv txiv. Tej no yog li cas tiag no? Los yog hais tias tsis zoo nws yeej tseem tshuav dab tsi tiag ne? Niag tsis tsum ntawd mas nws ntse kawg li, nws tseem muab tshuaj tsaug zog rau nws niam kom nws niam hais tsis tau lus thiab. Niam laus, ua cas koj ho paub hais tias twb yog hlob siv tshuaj tsaug zog? Koj tsis nco lawm los hais tias kuv kawm dab tsi? Thaum nyob rau Askiv kuv yeej paub hais tias tus ntxhiab tshuaj tsaug zog nws tsw li cas. Puas tas niam qhuav zoo li ntawd kuv twb hnov tsw tus ntxhiab tshuaj tsaug zog. Cov tshuaj tsaug zog ntawd kuv xav mas yuav tsum yog hais tias tsw hauv tsis tsum txoj phuam xwb. Ces yuav txaus npau taws ua luaj li, tsuas tshuav ib teeb ntais lawm xwb, ces koj niam qhuav yeej qhia qhov tseeb tawm los lawm na. Yog lawm los mas. Niam laus dej lawm, txij no lawm tod yuav ua li cas? Zaum no peb tsuas yog mus ib ruam soj ib ruam nkaus xwb. Tsis Tsum, koj yuav npaj coj koj niam mus lawm qhov twg no mas los? Kuv yuav coj kuv niam mus nyob rau tom ib lub tsev twm cuab. Mus nyob rau tom lub tsev twm cuab los? Vim li cas? Twb yog li no, Tsis Tsum hais tias nws niam nco tsis zoo heev thiab ua rau muaj mob. Yog hais tias pheej yuav nyob hauv lub tsev no mus ntxiv, ntshe haj yam yuav ua rau nws niam mob hnyav tuaj thiab coj nws niam mus nyob li qhov seb puas yuav tau zoo nyob ib ntus no. Xav ncaim ntawm qhov chaw no kom niam qhuav thiaj li qhia tsis tau cov lus ntawd tawm los no los? Ces yuav ntse ua luaj li. Dej Lais, Dej Lais, koj xav li cas lawm xwb na los? Kuv kuj xav tias yog ib qho zoo thiab, yog ua tau li no nws kuj yog ib qho zoo heev rau niam qhuav. Yog hais tias koj kam no koj kuj nrog kuv niam wb mus thiab. Vim li cas no? Vim hais tias kuv niaj hnub muaj tos tuam txhab, tsis tas li ntawd los kuv so lig heev li, ntshe kuv yuav tsis muaj sij hawm saib xyuas kuv niam. Dej Lais, koj twb kawm tiav kws kho mob los thiab, tsis tas li ntawd kuv niam twb suav koj tshaj, yog hais tias muab koj saib xyuas kuv niam kuv thiaj li tso siab. No tab tom yog ib lub caij nyoog zoo, niam qhuav twb hlub kuv tag npaum, kuv yeej txaus siab saib xyuas nws. Zoo heev, yog hais tias koj pab mus saib xyuas mas kuv thiaj li yuav tso siab tau. Kuv thov ua koj tsaug ntau ntau Dej Lais. Yeej tsis ua li cas, yog li ntawd cia kuv mus npaj khoom npaj ub npaj no tso, yog npaj tau lawm ces peb mam li mus. Ua li ntawd. Kuv tuag tau txom nyem heev li. Tsis Zoo, kuv tuag tau txom nyem heev li. Koj tsis txhob ua li ko rau phauj, thov koj thiab Tsis Zoo, tsis txhob ua li ko rau phauj, phauj yeej tsis paub dab tsi li os, thov koj thiab Tsis Zoo. Kuv mam li sim seb koj yog neeg los yog dab. Tuag los? Muaj dab, thov los pab kuv. Mus tso. Nyob nrad xwb, tsuag tsuag peb kav tsij caum. Yog ua cas tsis pom lawm ne, sib faib nrhiav soj. Zeb Taws, Yog koj nyob qhov twg los na? Thov kom txhob ntseb tau meem dab tsi na. Niam laus, los tom no. Zeb Tawv, Zeb Tawv, thov txim nawb niam laus, lawv ces khaub ncaws qias neeg tas zoo li no xwb yeej tsum li cas? Koj los ntshav lawm los sav? Koj lub nrab qaum raug phom lawm los? Tsis ua li cas, mob me me xwb. Thov zam txim, yog tim kuv nkaus xwb, kuv kom koj mus ua li ntawd koj thiaj li raug mob lawm. Tsis ua cas, zoo ua si kawg li. Koj ua twj nyiam ua ntej tso na. Los yog hais tias ua li no, wb yuav tsum mus nkaum ib qhov chaw kom txhob muaj kev phom sij tso. Los. Zeb Tawv, koj raug mob hnyav heev li lawm. Thov zam txim no Zeb Tawv, cas koj yuav ruam ua luaj li, koj tseem yuav los thaiv kuv thiab, koj tsis ntshai ib tsam tuag los? Yeej tsis ua li cas, tsuas yog raug ob phom xwb, yog tsis raug phom ces twb tsis paub hais tias kuv lub cev. Zeb Tawv, Zeb Tawv. Niam laus, koj tsw qab heev li. Tsw qab heev li. Zeb Tawv, Zeb Tawv, koj tsis txhob tsaug zog lawm. Yuav ua li cas no? Lawv twb caum tuaj lawm. Zeb Tawv, koj tsis txhob tsaug zog, wb kav tsij mus lawm xwb. Zeb Tawv, ua twj nyiam na. Zeb Tawv, Zeb Tawv, Zeb Tawv. Hoov Fej Hoov los sav, Hoov Fej Hoov a. Cia li sawv los. Niam laus, koj tsw qab ua luaj li. Zeb Tawv no los, es nws tsis yog Hoov Fej Hoov los? Nws yeej nyiam ua Hoov Fej Hoov kawg nkaus li. Qhov tseeb tiag nws hu ua, yeej tsis yog qhov tseeb tiag, yog kuv tis rau nws xwb, kuv yeej tsis paub nws lub npe thiab. Yog li ntawd vim li cas nws thiaj li raug mob mas? Tus niam hluas, koj paub nws thiab los? Kuv lub npe hu ua Nkauj Zoo no. Yog li ntawd koj... Tau los tsis txog dab tsi lawm, muaj neeg yuav ua phem rau nws. Thov koj pab xa nws mus rau pem lub tsev tawv hawm pem roob, mus txog pem koj coj mus rau tus niam laus Mas Lis. Ua li. Yog li ntawd koj tsis nrog kuv mus los? Kuv tsis tau mus, kuv mus nqa me ntsis khoom tso, lig me ntsis kuv mam li tuaj. Neb kav tsij mus, tab kaum koj na. He, koj na ywj xwb las. Tsuas tsuag kav tsij los pab kuv hwb nws mus rau saum tsheb. Peb twb coob tag npaum li no, tseem caum tsis cuag ib tug neeg raug phom thiab. Tub yawg hlob, yog ua cas koj yuav qw nrov ua luaj, kuv ceeb loj heev li na. Tub yawg hlob, kuv tus niam laus Dej Lais twb tsaug zog lawm. Hmo no nyob rau hauv peb lub tsev no twb phom ib hmo nkaus, nroo tag npaum li ntawd, Dej Lais tseem tsaug tau zog thiab los? Tub yawg hlob, koj tseem tsis tau paub thiab los? Hais txog kuv tus niam laus mas nroo npaum li cas los yeej tsis ntshai li. Kuv nco tau muaj ib zaug thaum wb tseem nyob rau Kuam Tsaws, muaj ib yig nyob rau ntawm peb ib sab lawv phom tsev nroo ntws xwb, tab sis kuv tus niam laus haj yam zoo tsaug zog tuaj, txog rau thaum tav su los yeej tsis sawv kiag li. Koj hais tiag tiag los? Kuv tus Maiv Liag no yog ib tug ntxhais txib xwb, yeej tsis muaj peev xwm dag koj tub yawg hlob. Kuv tus niam laus yeej tsaug zog lawm tiag, yog hais tias yuav tsa nws sawv, yeej yuav tsum ua rau nws npau taws heev li tuaj. Qhov uas kuv tus niam laus ntxub tshaj plaws yog lwm tus neeg los tsa nws sawv. Yog Dej Lais tsaug zog lawm los yog Dej Lais twb tsis nyob rau hauv chav no los Maiv Liag? Hais, kuv tus niam laus yeej tsaug zog lawm tiag na, tsuas yog hais tias nws... Maiv Liag, koj thiab leej twg pheej lus sab nraum koj na? Yog kuv xwb, sib tsum na. Tsis tsum, lig npaum li no yog muaj xwm txheej dab tsi thiab? Koj twb pw thaum ntxov lawm los? Yog kawg, nrog niam qhuav sib tham ua si tag ces mob kuv taub hau heev li, kuv thiaj li los pw ntxov lawm. Hmo no muaj tub sab nkag los rau hauv peb lub tsev no los nyiag khoom, kuv twb tua rau tus tub sab ntawd lawm. Yog los? Yog li koj ntes puas tau tus tub sab ntawd thiab? Kuv twb ntes tau lawm. Zoo heev li. Tab sis mas dhau ntawd, peb tsis rau siab caum ces nws thiaj li khiav dim mus lawm. Yog cas khuv xim ua luaj li. Os, nyob rau ob peb hnub no niam qhuav pheej hais tias muaj dab tas li xwb, nws puas yog tus tub sab ntawd xwb na? Xav tsis txog hais tias koj yuav xav tau ib yam nkaus li kuv thiab. Tswj Tsum, yog tsis muaj dab tsi no ces kuv yuav mus pw lawm, kuv los tseem mob taub hau heev li thiab na. Ua li tau kawg, yog li ntawd ces kuv mus lawm. Os, Dej Laim, yog lawm, muab koj txoj phuam rov qab rau koj. Tswj Tsum, txoj phuam no tsis yog kuv tus niam laus txoj tiag tiag. Koj saib mas, kuv tus niam laus txoj phuam mas yuav tsum muaj tus ntawd ci. Tab sis txoj ntawm koj no twb tsis muaj ne. Yog li no nws tsis yog. Yog li ntawd ces kuv thov txim ntau. Tswj Tsum, yog hais tias tsis muaj dab tsi lawm no kuv yuav mus pw lawm na, pw zoo koj. Ua li, pw zoo koj. Niam laus, niam laus, niam laus, niam laus. Hoom Fej Hoom a, kuv yog Nkauj Zoo na. Kuv tsis yuav Nkauj Zoo, kuv yuav niam laus xwb. Hoom Fej Hoom. Niam laus, niam laus, niam laus, koj nyob qhov twg na? Kuv yuav niam laus xwb. Nws kub heev li. Nws vwm daj ntuj heev li thiab, kav tsij mus hu kws kho mob. Dej Laim, ces tseem yog tus kws kho mob ntag. Yog li ntawd kuj zoo heev. Kuv yuav tsum tau phais lub mos txwv nyob hauv nws lub cev tawm tam sim no. Yog li kuv puas yuav pab tau dab tsi thiab? Muaj dab tsi kuv mam li txib koj. Niam laus Malis. Ua li kuv mam tawm mus. Niam laus Malis pom ntshai ces nws tso muag, kuv tsis xav kom nws ua li cas. Yog li ntawd kuv yuav ua dab tsi mas? Koj muab cov cawv no rau nws haus, kuv tsis muaj tshuaj loog rau, tsam nws pheej nti. Haus na, koj yuav tsum tau nyiaj me ntsis. Tus hluas nkauj ntawm no, nws ho txheeb ze Zeb Tawm li cas? Yog ua li cas nws yuav mob siab rau Zeb Tawm ua luaj, tab sis tsis hnov Zeb Tawm hais txog li. Tau los? Los? Kuv thov koj ho pab cov nws thiab. Koj tso siab, kuv yeej tsum pab koj xwb. Kuv kuj tau phais cov neeg tuag coob tus los lawm thiab, tab sis no yog thawj zaug kuv phais neeg ciaj. Txawm li cas los koj yeej yuav tsum ua tau xwb. Kuv thov ua koj tsaug ntau ntau na. Yeej tsis ua li cas, yog koj muab kuv saib tas li phooj ywg, hu kuv ua Dej Laim xwb. Yog koj txaus siab ces ua phooj ywg thiab nws kuj zoo heev li. Yog li kuv mam li muab koj hu ua niam laus Dej Laim, ho koj hu kuv hu ua Nkauj Zoo. Ua li Nkauj Zoo, yog li kuv yuav tau mus lawm, koj ua zoo saib xyuas nws na. Koj tso siab tau, hmo no kuv mam li nyob ntawm no zov nws. Niam laus Dej Laim, nyob rau nag hmo yog nws muaj teeb meem dab tsi tiag thiaj li ua rau nws raug phom li no na? Yog yuav piav ntshe tsis txawj tag, muaj caij nyoog zoo kuv mam li piav qhia koj. Kuv thov txim na, ua kuv maj nug zog lawm. Yog lawm, tag kis kuv mam li tuaj saib nws, koj pab kuv saib xyuas nws na los? Yog li ntawd mus zoo koj na. Kuv twb cawm tau Zeb Tawm txoj sia lawm, kuv yuav tsum zoo siab thiaj li yuav yog. Vim li cas kuv thiaj li ho yuav ntxhov siab ua luaj li no? Nws twb muaj ib tug neeg siab zoo los saib xyuas nws, li Nkauj Zoo los saib xyuas nws lawm, kuv yuav tsum zoo siab thiaj li yuav yog. Vim li cas kuv ho yuav tsis kaj siab kiag li no? Yog vim li cas? Los yog hais tias kuv khib, ho khib leej twg no mas? Khib Zeb Tawm no los? Yeej tsis lam yog, yog cas kuv ho yuav khib nws no mas? Los yog hais tias kuv muaj siab rau Zeb Tawm lawm na? Yeej tsis lam yog kiag li. Tam sim no nws ruam qauj zis xwb, dab tsi los twb nco tsis tau, kuv yuav cas nyiam ib tug txiv neej zoo li no. Koj cov txuj ci zoo heev. Txuj ci zoo heev. Koj tsis txhob luag kuv ntxiv lawm tij laug, cov txuj ci uas kuv xyaum los no tsuas yog kuv lam xyaum ua si xwb. Yaj Koob, tus neeg tshaj lij twg es yuav tsis tau xyaum tej no na los? Yog lawm, koj cov txuj ci ko taw puas tau zoo li koj ncaws tau muaj zog heev li, puas kam qhia rau kuv yog txuj ci dab tsi? Kuv tsuas yog lam yoj tes yim taw ua si xwb. Os, yog lawm tij laug, kuv thov koj tsis txhob qhia rau kuv txiv na. Yeej tsis muaj teeb meem li. Los tom no. Twb yog txiv tsis pub koj kawm txuj, yog li ntawd koj thiaj li nyiag kawm ua ntej thaum uas txiv tsis tau sawv xwb puas yog? Koj puas paub hais tias thaum kuv tseem nyob rau tom tsev tshuaj paus Cwj Lis, txhua hnub txawm tsis kawm li 8 teev los yam tsawg yuav tsum tau kawm li 6 teev. Tab sis nyob ntawm no, yog tau nyiag kawm 1 teev xwb ces yeej zoo heev lawm. Cas sij hawm tsawg ua luaj li, tas li koj cov txuj ci thiaj li poob qis zog lawm. Qhov tseeb tiag txiv ua li no rau koj nws yeej tsis raug lawm. Qhov uas koj xav ua tab sis ho txwv txiav, pheej yuav kom koj mus kawm ua lag luam xwb xwb li. Kuv qhia qhov tseeb rau koj, kuv yeej tsis yog ib tug neeg uas nyiam ua lag luam. Me kwv Yaj Koob, kuv muaj ib lub tswv yim nyaj kuv yuav pab tau koj. Koj hais los sob. Tam sim no twb tsis pom koj tus xib fwb Hoos Fej Hoos lawm, xyov nws ploj mus rau qhov twg. Tab sis mas koj tus yawg xib fwb twb tseem nyob rau Hoo Koos. Wb kuj nrhiav ib lub caij nyoog teem nws tuaj kom txiv tau pom, kom txiv paub txog hais tias yawg xib fwb muaj txuj ci siab npaum li cas. Dhau qhov ntawd ces mam li kom koj tus yawg xib fwb mus hais thiab mus thov txiv kom txiv cia koj mus kawm txuj ci. Koj hais puas zoo thiab mas los? Txawm lub tswv yim no siv tau thiab tsis tau los yuav tsum tau sim tso, vim hais tias kuv yeej xav kawm txuj ci heev li. Os, zoo heev. Hais txog koj tus yawg xib fwb ces koj mam li ua tus teem, hais txog lwm yam ces tso rau kuv. Tij laug Tswj Tsum, thov koj ho pab thiab. Yawg xib fwb, koj yuav tsum tau pab kuv, pab hais kom tau kuv txiv, kuv thiaj li tau niaj hnub tuaj kawm txuj ntawm tsev tshuaj paus Cwj Lis no. Txawm zoo a. Dab tsi os yawg xib fwb? Hais txog qhov xwm txheej no koj xav li cas xwb? Yawg xib fwb, yeej yog ib qho xwm txheej uas zoo kawg nkaus lawm thiab, tab sis kuv tus kheej yeej ntseeg tsis tau niag Tswj Tsum no. Kuv xav hais tias Tswj Tsum tus niag ntsej muag no yog ib tug neeg siab phem heev li. Li no yuav tsum yog muaj ib qho tsis zoo xwb. Tsis zoo li cas? Koj sim xav mas, nws xav kom koj tso siab tag nrho rau txoj kev kawm txuj xwb thiaj li tsis quav ntsej rau koj txiv txoj kev lag luam. Li no nws thiaj li yuav tau txhua yam. Qhov tseem ceeb yog kuv tsis nyiam ua lag luam, kuv tsuas yog nyiam kawm txuj ci tes taw xwb, paub lawm los? Cov txuj ci ko taw uas xib fwb qhia, kuv twb kawm tau ib tog xyoo no lawm tab sis yeej tsis nce qib li. Tam sim no los kuv txiv kuj tsis pub kuv tuaj kawm txuj ntawm tsev tshuaj paus Cwj Lis no thiab, kuv cov txuj ci ces ntshe yuav tag li no xwb. Xib hwb Siv Yis, hais txog kuv txoj lag luam nyob rau Hoob Koos no los kuj tsis me thiab, kuv tsuas muaj tib tug tub no xwb, nws yuav tsum los tuav kuv tus ua txiv lub luag hauj lwm. Kuv paub zoo tias hais txog kev ua lag luam me tub Yaj Koob no yeej tsis paub zoo. Yog hais tias tseem tsis rau siab mus kawm ntxiv thiab, lwm hnub yuav ua cas tuav tau kuv lub luag hauj lwm? Txiv, tab sis Yaj Koob nws twb tsis nyiam ua lag luam tiag tiag li ne. Txawm hais tias nws yuav nyiam thiab tsis nyiam los tsis ua li cas, nws twb yog kuv tus tub, nws yuav tsum tuav kuv lub luag hauj lwm. Tej laus keev piv txoj lus hais tias siv zog ntswj ces taub txi tsis qab. Txawm li cas los Yaj Koob nws twb tsis nyiam ua lag ua luam, yog hais tias koj quab yuam nws mus ua ces nws kuj yuav ua tsis tau zoo. Li no ces ntshe haj yam yuav tsis yog ib qho uas zoo. Kuv tuaj yeem cia kuv tus tub muab tej nyiaj txiag kuv khwv tau ua poob tag, tsis yeem cia lwm tus sab nraud los tuav. Yawg hlob Vam Yaj, txawm li cas los koj twb muab lus coj los hais tu nrho li no lawm. Yaj Koob, ntawm no yog koj tsev neeg li teeb meem xwb, ntshe yawg xib fwb yuav pab tsis tau koj thiab. Yawg. Kuv txiv, kuv. Ha, Yaj Koob. Tij laug Yaj Koob. Yaj Koob, koj. Xib hwb Siv Yis, thov zam txim na, kuv yuav tau mus lawm. Txiv, xib fwb Huas Siv Yis, koj sim saib saib mas. Yawg xib hwb, peb mus tau lawm pob. Ua li. Yog Tswj Tsum los sav? Os, thaj tswj hwm Nom Teev los sav los kuv mam li qhia rau koj. Xib fwb Huas, tus no yog thaj tswj hwm Zij Pees nyob rau Hoob Koos, nws lub npe hu ua Nom Teev no. Ho tus ntawm no yog xib fwb Qav Kaws. Yog xib hwb Qav Kaws hauv tsev kawm txuj Zij Pees los? Koj tau tuaj tsim teeb meem hauv paus Cwj Lis twb raug xib fwb muab ntaus zoo nkaus niag dev xwb los sav, tseem muaj ntsej muag tuaj no thiab. Tsis txhob hais li ko. Kuv yog Huas Siv Yis. Zoo siab tau ntsib koj. Cas yuav zoo sij hawm ua luaj li, xav tsis txog hais tias tuaj nag hmo ntawm no yuav tau ntsib xib hwb Huas Siv Yis thiab. Kuv xav mas muaj neeg txhob txwm teem lub sij hawm kom zoo li no. Xib fwb Huas Siv Yis, niag Qav Kaws no tsis tsim txiaj kiag li, tau tuaj tsim teeb meem rau paus Cwj Lis, tau ua txhaum rau Hoos Fej Hoos lawm, nws yeej xav thov txim rau Hoos Fej Hoos kawg. Tab sis ntu no ho tsis pom koj tus tub li lawm. Zoo siab kawg uas hnub no peb tau ntsib koj, kuv kuj xav kom Qav Kaws thov txim rau koj tas Hoos Fej Hoos thiab. Tej xwm txheej tas los kuv yog tus txhaum xwb, thov xib hwb Huas Siv Yis sawv cev tam xib hwb Fej Hoom lees txais kuv txoj kev thov txim thiab. Yawg xib fwb, koj tsis txhob ntseeg lawv kiag. Nyob nyob cia li tuaj thov txim yuav tsum yog muaj qhov txawv tas xwb. Tam Neeb, koj tsis txhob hais li ko. Yav tas los txawm muaj li cas los yeej yuav tsum ua chawj ua chim. Tsuas yog hais tias qav kawm muaj pluaj siab dawb paug los thov txim, yog li koj thiab Pov Cw Lis txoj kev chawj chim yav tas los tso tseg li no xwb. Yog li mas zoo heev. Niam na, muab cawv los. Xib hwb Huas Siv Yis, koj twb kam lees txais kuv txoj kev thov txim lawm, los ho wb khob cawv tso. Yawg xib hwb, thov zam txim, kuv tus ntawm no yeej ib txwm tsis nyiam haus cawv, txawm li cas los kuv twb lees txais koj txoj kev thov txim. Khob cawv no kuv xav tias tsis haus los tau. Xib fwb Huas Siv Yis, li no yog haiv neeg Zib Pees txoj cai, yus yuav tsum txais lawv khob cawv coj los haus thiaj li txhais tau hais tias yus kam zam txim. Yog li koj hais los? Xib fwb Huas Siv Yis, koj twb hais tias tsis khaws ua kev chawj kev chim no ne, ces kuj kav xyeem hnub no vim hais tias hnub no yog ib lub caij nyoog uas zoo heev li. Xib hwb Siv Yis, thov ho zam txim thiab. Xib fwb Huas Siv Yis, Nom Teev yog Zib Pees tus thawj tswj hwm, nws ua rau yus ntsia ntsoov li no ntshe yuav tsis tshua zoo nkauj. Yog hais tias koj tsis kam zam txim rau qav kawm ces ntshe nws yuav txaj muag heev li, yav tom ntej tsam nws yuav yog ib qho uas tsis zoo rau Pov Cw Lis. Ua li ntawd los tau kawg. Yog li cia kuv mam li haus los yeej tau. Xib hwb Siv Yis, cawv haus tau. Xib hwb Siv Yis, cia kuv xub haus ua ntej tso. Ua tsaug xib hwb Siv Yis. Qav kawm, koj los tau lawm. Ua li. Peb los kuj mus tau lawm. Tos me ntsis tso. Xib fwb Huas Siv Yis, kuv muaj ib lo lus thov, kuv xav kom koj teb rau kuv tso. Hais soj. Yeeb Tsim. Tus no nws hu ua Yeeb Tsim no, yog peb haiv neeg Zib Pees tus neeg muaj txuj ci tshaj lij tshaj plaws. Kuv xav paub hais tias Kuam Toom kaum tus tsov xib fwb Huas Siv Yis cov txuj ci zoo tshaj los yog hais tias peb haiv neeg Zib Pees tus neeg tshaj lij cov txuj ci zoo tshaj. Ho thov cob qhia thiab. Koj na thawj tswj hwm Nom Teev, koj ua li no dhau cai zog lawm pob. Hnub no yog neeg Zib Pees tus neeg uas muaj txuj ci tshaj lij yuav nrog xib fwb Huas Siv Yis sib tw, ho tag kis ces yog Kaus Lim tus neeg uas muaj txuj ci tshaj lij yuav nrog xib fwb Huas Siv Yis sib tw thiab, es xib fwb Huas Siv Yis yuav niaj hnub sib ntaus xwb los? Thoob peb lub teb chaws Zib Pees thiab Kaus Lim yeej tsis muaj leej twg yeej kuv li. Koj yeej meem tso siab tsis tsum. Ntaus zaum no tag txawm leej twg yeej thiab swb los yuav tsis muaj leej twg los cuam tshuam xib hwb Huas Siv Yis ntxiv lawm. Ua raug qhov uas tus hluas Yeeb Tsim no tseem saib kuv muaj nqis, tab sis mas peb haiv neeg Suav cov txuj ci tsuas kawm kom yus lub cev nchav muaj zog xwb, tsis yog yuav ua kom muaj yeej swb. Yog li ntawd kuv tus laus no yuav nrog koj sib tw tsis tau. Tus tub los tsis kam ntaus, leej txiv los tsis kam ntaus. Li ntawd kuv yuav ua cas ua pov thawj tau hais tias peb cov txuj ci Zib Pees tshaj lij, los yog hais tias txuj ci Suav tshaj lij? Xib fwb Huas Siv Yis cov niag neeg Zib Pees no lawv yeej tsis hais cai kiag li, peb tsis txhob quav ntsej lawm, peb cia li mus xwb. Yog ua li cas nej cov neeg Suav tus twg los tus tas caum nkaus xwb? Vim yog nej ntshai sawv nej thiaj li tsis kam sib tw nrog peb cov neeg Zib Pees no, puas yog li ntawd? Tswj hwm Nom Teev, koj tsis txhob lam hais li ko, hais li ko yog hais saib tsis taus peb cov neeg Suav. Kuv hais li no xwb twb tsis yog lawm los? Leej twg thiaj yog Kuam Toom kaum tus tsov? Raws li kuv saib mas yog tib co vaub kiv nkaus taub hau nkaus xwb. Koj saib tsis taus kuv tus yawg xib fwb los? Nej ua saib tsis taus kuv tus yawg xib fwb li. Xib fwb Huas Siv Yis, xib fwb. Yeeb Tsim, kuv nrog koj zoo siab uas koj tau ntaus yeej Kuam Toom kaum tus tsov Huas Siv Yis lawm. Niag ntsej muag lim hiam, xib fwb Siv Yis, kuv mam li pab xa koj mus tsev. Ua koj tsaug ntau. Ntag, peb mus. Tsev tsum, kuv ua koj tsaug ntau uas koj pab tawm lub tswv yim ntawm no. Zaum no Huas Siv Yis los raug mob lawm thiab. Kuv mam li tos saib mus seb Paus Cwj Lim yuav kav ntev mus txog thaum twg. Yog li koj hais lawm. Ntag neeg, koj tsis txhob ua siab kub, koj yeej meem ua raws li qhov uas yawg xib fwb qhia. yeej yuav tsis ua li cas. Yawg xib hwb, xib fwb Siv Yis, koj mloog zoo li cas xwb? Nyaj kuv tus kheej yuav tsis muaj li cas lawm. Tus hluas Yeej Tsim, koj puas paub hais tias lawv siv yam tshuaj txhaum twg? Yawg xib fwb, koj raug tshuaj txhaum los? Yog lawm, tab sis xib fwb Siv Yis, thov koj ho ntseeg kuv, qhov xwm txheej no kuv yeej tsis paub tiag tiag li. Yog kuv paub hais tias koj raug tshuaj li no kuv yeej tsis nrog koj sib ntaus. Kuv yeej ntseeg koj kawg. Yog hais tias koj muaj pluaj siab xav ua phem rau kuv no, ces zaum uas koj tuam kuv kawg nkaus ntawd, koj yeej yuav tsis thim koj lub zog rov qab. Ua, yog lawm, koj txhais ceg puas ua li cas? Ib txwm hnov hais tias haiv neeg Suav cov tub txuj muaj siab loj heev, thaum ntej kuv kuj tsis ntseeg thiab, tab sis los txog rau hnub no kuv pom thawj tug ces nws yog koj. Thaum yus twb raug mob lawm los tseem mus txhawj txog lwm tus thiab, kuv thov qhuas nej haiv neeg Suav. Tus hluas Yeej Tsim, peb lub tsev tshuaj ntawm no kuj muaj ib co tshuaj uas zoo heev li. Koj cia li muab koj sab ceg thim rov qab lawm, yeej yuav tsum ua mob thiab xwb, yog li yuav tsum tau pleev me ntsis tshuaj ua kev tiv thaiv. Xib fwb Siv Yis, koj ntseeg hais tias kuv thiab lawv tsis yog ib pab, kuv twb zoo siab tsis txawj tag lawm, kuv thov ua koj tsaug nawb. Yeej Tsim, yog li koj puas paub yawg xib fwb raug tshuaj txhaum dab tsi no? Hnov hais tias thawj tswj hwm thiab cov ni ntsa pab pawg yig hawj lawv sib raug zoo heev. Yog li ntawd raws li kuv xav tej zaum yog pab pawg yig hawj lawv cov tshuaj txhaum xib fwb Siv Yis. Nyob rau thaum ntawd kuv mloog zoo li, thaum uas kuv ntaus raug koj lawm, cia li ua rau kuv txhais tes loog tas tsis muaj ib lub zog kiag li lawm. Cov tshuaj no tsis muaj kob tsis muaj ntxhiab tsis tsw. Txawm hais tias tus neeg raug tshuaj txhaum ntawd nws tsis mob qhov twg los, cov tshuaj ntawd nws kuj twb yeej ua rau peb cov neeg txuj txuj ib sij huam yuav ua rau peb cia li tsis muaj zog, thaum yus siv tes taw yuav ua rau yus ib ce tuag es xwb. Yog li puas muaj tshuaj daws tau? Kuv los yeej tsis paub cov tshuaj yuav daws tau thiab. Tab sis yog vim li cas yawg xib hwb ho raug tshuaj txhaum mas? Kuv xav hais tias yuav tsum yog kho cawv ntawd xwb xwb li. Tab sis twb yog yawg xib fwb ua tus xav ua ntej ne, thiab niag qav kaws twb ho ua ntej. Yawg xib fwb yuav ua cas paub tias khob twg thiaj yog khob muaj tshuaj txhaum? Raws li kuv saib ob khob cawv ntawd puav leej muaj tshuaj txhaum tag nrho. Dab tsi no? Txhawm rau qhov yuav ua phem rau yawg xib fwb, nom teev tseem yuav siv tshuaj txhaum rau qav kaws thiab. Qav kaws, ntshe nws yuav sab koj heev lawm. Tswj hwm nom teev, koj siv tshuaj nyaum tag npaum li no, yog hais tias kuv tsis haus tshuaj daws tam sim ntawd, ntshe tsam no kuv twb nti tsis taus li lawm os. Huav Siv Yis los nws kuj haus cov tshuaj no ib yam nkaus li thiab, tseem muaj peev xwm nrog Yeej Tsim sib ntaus tau. Yog hais tias kuv tsis rau tshuaj ntau tag npaum li no, ces Yeej Tsim yeej yuav tsum swb kev sib ntaus nyob rau zaum no xwb. Nyuag Yeej Tsim ntawd cas tseem yuav zam Huav Siv Yis thiab, cas ho tsis ua kom Huav Siv Yis tuag kiag. Thawj tswj hwm, yog ua cas yuav nkim koj lub dag lub zog ua luaj? Raws li kuv paub, nyob rau hauv cov tshuaj no, Huav Siv Yis nws ntsej muag laus no nws yeej yuav tsum tsis muaj lub dag lub zog li ntawm xya hnub. Qav Kaws, zoo caij nyoog lawm uas koj yuav tsum tau mus rhuav tshem lawv daim phiaj npau cw li ntawd. Txav kev, txav kev, txav kev, yog leej twg tsis xav raug mob txav kev na. Puas yog koj vwm lawm na? Vwm li cas no? Txoj kev no kuv twb cheb thoob lawm, twb tsis pom muaj dab tsi li ne. Ib tug neeg los twb tsis pom muaj. Yog li ntawd los? Yog li yuav ua li cas kuv thiaj pab tau koj? Tsis pab los tau, twb tsis qias neeg lawm. Li ntawd yooj yim heev. Los muab koj rhuaj rau kuv soj. Tam sim no twb muaj tej niag qias neeg lawm ne. Yog cov tej niag qias neeg no yuav loj luaj, tsis txhob khiav koj na, tsis txhob khiav. Nyiam Nkaus, koj coj cov tub txib mus thaiv kev nyob rau sab xis. Hnub no yuav tsum ua kom cov neeg nyob hauv paus Cia Lis khiav tsis tau ntawm kuv ob sab tes no mus. Ua li tiag los? Nej no, peb mus. Nej cia li txav kev, tsam ib pliag ces nej ho hais tias peb txhob txwm. Koj na, mus. Ua li. Koj na, tsij khiav mus. Mus. Ua li, ua li, tus mus lawm. Ib txwm lam, mus wb mus saib Nkauj Zoo tom Nkauj Zoo tsev. Ua li, thawj tswj hwm Nom Teev. Yawg xib hwb, nyob zoo sawv ntxov. Nyob zoo sawv ntxov. Ntaj Neej, yawg xib hwb, koj twb rhaub tau tshuaj lawm los? Tseem yuav tos li ib nrab sib saum no. Yawg xib hwb, hnub no koj puas khaij me ntsis thiab? Thaum uas yus ua pa tseem me ntsis txog siav, tsis zoo mloog kiag li. Cov tshuaj no yuav tsum tau noj li 10 hnub, yuav maj tsis tau. Kuv yuav mus saib Txawj Zoo thiab A Xu nkawd tso. Ua li os. Cas txawv ua luaj li? Yog muaj dab tsi yawg xib hwb? Txhua txhua hnub lub sij hawm no, txiv ntxawm Kev niaj hnub qw kom pab yuav tsho, Laus Them niaj hnub qw hais tias kom cia li ho riam. Yog ua cas hnub no es ho yuav ntsiag to xwb? Yog ua cas yuav txawm ua luaj, hnub no tsis muaj ib tug neeg kiag li. Yawg xib fwb, yawg xib fwb, yawg xib fwb, yawg xib fwb, tsis zoo lawm. Yog muaj neeg txaus ntshai dhau. Yawg xib fwb, yawg xib fwb, saib seb lawv tuaj lawm na. Thov txim ntau thawj tswj hwm Nom Teev, kuv lub tsheb los tos lawm. Tshuav ob peb ruam lawm xwb, kuv mam li mus ko taw, koj hloov tau lub tsheb lawm mam li los tos kuv. Ua li thawj tswj hwm Nom Teev. Tus muam Nkauj Zoo, nws yog kuv xwb. Tam sim no yawg hlob Nom Teev yuav tuaj ntsib koj sai sai ntawm no Nkauj Zoo, thiab qav kaws los yuav mus rhuav tshem daim phiaj Paus Ci Lis. Nkauj Zoo, Nkauj Zoo a, kuv yog Nom Teev, kav tsij los qhib qhov rooj tsuag tsuag. Ntshe yog Nkauj Zoo paub hais tias kuv yuav tuaj, nws thiaj li nyiag kev khiav tawm mus lawm. Yawg xib fwb, ntshe peb yuav tiv li no tsis tau, peb yuav tau cia lawv mus. Ua li ntawd yeej tsis tau, yog li tseem yuav cia lawv rhuav tshem peb daim phiaj Paus Ci Lis ntag los txawj zoo. Rhuav tshem kuj rhuav tshem, twb tsis yog ib zaug xwb. Hais li cas no? Peb daim phiaj twb raug rhuav tshem dua lawm puas yog? Yav tag los kuv tsis quav ntsej, thaum ntawd kuv tseem tsis tau yog xib fwb li thwj tim. Tam sim no kuv twb yog xib fwb li thwj tim zoo plaub lawm, kuv yeej tsis pub neeg zej peeb ua tau li cas rau peb daim phiaj kiag li. Zoo heev, zoo heev, muaj peev xwm kawg, yog li koj puas yuav tau yeej lawm? Tau yeej los yeej tau, tau tsis yeej los yeej yuav tau. Koj hais tau zoo heev. Dab Neeb, kuv thov qhuas koj. Yog li koj hais lawm. Dab Neeb, koj xub ntaus. A Tshib, koj ntaus ua ntej. A Tshib, A Tshib. Txawj zoo, yuav tsum siv zog rub yus cov leeg. Ua li, yawg xib fwb. Tuaj hlob, tuaj mloog zeeg. Tuaj ci cuaj hlob, tuaj mloog zeeg. Heev kawg li os yawg xib fwb. Kuv faj tom qab na. Li koj hais koj twb tsis tau kawm ne. Kuv mus ua ntej lawm na, neb mam li maj mam tuaj. Yawg xib fwb, ntshai dhau lawm. Ntshe peb yuav ntaus tsis yeej lawm. Yaj Koob cov txuj ci nws tshaj li kawg li. Kuv xav tias nws yeej ntaus tsis yeej qav kaws kiag li. Ntaus tsis yeej qav kaws no los yog li wb yuav tsum tau mus coj ib tug neeg tuaj. Me tub Yaj Koob. Me tub Yaj Koob, me tub Yaj Koob a. Twb hais tias qaum teb muaj hauv yooj cia, tom qab teb muaj Hoom Fej Hoom yog tus tshaj lij tshaj. Tsev kawm Paus Ci Lis yog ib lub uas muaj txuj ci tshaj lij tshaj plaws. Raws li kuv saib tam sim no qhov tseeb tiag los tsuas yog nej lam khav theeb nkaus xwb. Cia rau kuv tus qav kaws no mam li qhia rau nej paub los tau hais tias nej yog ib cov neeg uas tais caus quav qeb tshaj plaws kuv tau pom los no. Kuv niam. Yawg xib fwb. Koj thiab Yaj Koob nej twb muaj yeej muaj swb lawm, yog ua cas koj yuav ntaus lim hiam ua luaj? Koj yeej xav ua kom nws tuag kiag xwb puas yog? Tus yeej thiaj yuav tau ua tus coj. Yog koj muaj peev xwm tiag, kuj siv tag nrho koj lub peev xwm tawm los, ntaus kom kuv tuag kiag los paub. Peb cov txuj ci Suav sib ntaus lawm yuav tsum txawj sib zam, tsis zoo li nej cov neeg ntsib pees cov ntaus lwj ntaus liam xwb. Tsis txhob lam tau lam hais li koj. Cov thwj tim hauv Paus Ci Lis tshuav leej twg tsis txaus siab, cia li tawm los txais kev tuag soj. Koj na qav kaws. Cia li rhuav tshem daim phiaj Paus Ci Lis tam sim no. Qav kaws, koj cia li rhuav kiag. Koj tsis txhob muaj plhus li ko, tseem tshuav kuv. Koj lub npe hu ua Ntaj Neeb los? Yog 48 neeg nplua nuj nyob rau hauv Hoo Koos no, koj txawm yog Lees Kuam Yees tus tub puas yog? Yog koj paub kuv thiab, tsis txhob tsim teeb meem lawm, tsis muaj qav kaws, yog tsis li. Koj cia li kaw qhov ncauj. Twb vim yog hais tias koj txiv koom lag luam ua ke nrog peb haiv neeg Zib Pees, kuv thiaj tsis ntaus koj. Yog hais tias muab koj ntaus tuag lawm, tsam ib ntsis koj txiv ho hais tias peb tsis xam pom txog ntawm koj txiv thiab. Txawm li cas los koj yuav tsum nco ntsoov, thaum yus tuam zaum zeeg ob yuav tsum siv siv zog nqus pa, mam li rov tuam dua zaum zeeg peb, koj puas nkag siab na? Xib fwb, kuv kuj nkag siab lawm thiab, tab sis tsis paub hais tias xyov mus ncaws puas yuav tau zoo. Yuav tsum mus sim thiaj li yuav paub. Tau tsis tau los xib fwb, kuv yuav mus pab tab tso. Ua cas nws ho muab kuv hu ua xib fwb no? Cov kab npis loj ib yam li tus aub muaj nyob rau qhov twg no? Yog hais tias koj mus ntaus yeej lawm, kuv mam li qhia rau koj. Koj yuav tsum yeej na. Zeb Taws, koj mas tshaj li kawg li, koj nyuam qhuav qhia li ntawd rau Yaj Koob xwb, Yaj Koob twb mus ntaus tau qav kaws lawm na. Tab sis nws lub zog ko taw tsis txaus, tuam xwb mas yeej tuam raug lawm, tab sis tsis tau siv zog tsis mob tus ntsej muag Zib Pees ntawd. Puas yog li kuv hais? Zeb Taws, koj kav tsij mus pab ntaus tus neeg Zib Pees ntawd los mas. Nws twb tsis ntaus kuv, kuv yuav ntaus dab tsi? Koj kuj mus ntaus nws xwb. Tsis ntaus. Los yog hais tias ntaus kuv mam li yuav di liaj rau koj noj, kuv mam li yuav txiv mas npoo rau koj noj. Tsis ntaus na has. Yog li kuv mam li nrog koj ncaws pob. Yeej tsis ntaus li. Yog koj mus ntaus kuv mam li qhia cov kab npis loj li aub rau koj. Kuv mam ntaus kom nws tuag kiag. Peb cov txuj ci ka tawm, peb cov txuj ci ka tawm, peb cov txuj ci ka tawm. Cov no yog txuj ci ka tawm. Cov ntawd no yog txuj ci ka tawm. Cov no txuj ci ka tawm. Paus Cwv Lis li txuj ci ka tawm. Paus Cwv Lis txuj ci ka tawm. Txuj ci ka tawm no los kuv mam li qhia rau koj paub seb. Fej Hoom, koj puas ua li cas? Txuj ci ka tawm tsuas zoo li no xwb los? Zeb Taws, koj puas ua li cas mas? Raug kuv lub hauv siab, mob heev li, kuv tsis kam ntaus, kuv tsis ua si lawm. Kuv tsis kam ntaus lawm, mob kuv lub hauv siab heev li. Koj tsis ntaus nws puas yog? Kuv tsis ntaus lawm. Tau kawg. Tus muam Dej Lais. Zeb Taws, koj puas pom mas nws twb ntaus niam laus lawm ne. Fej Hoom. Xib fwb, xib fwb, peb cov txuj ci ka tawm na. Tswj Hwm Nom Teev, puas yog hais tias tam sim no tsis tsum muaj ib lub tswv yim zoo uas yuav mus tawm tsam nrog niag Fej Hoom ntawd lawm na? Kuv los kuj muaj ib lub tswv yim uas zoo tshaj plaws lawm thiab. Tab sis yuav tsum yog koj tus qav kaw ntawm koj pab kuv ib lub zog ntxiv thiaj tau. Ntawm kuv tsis muaj dab tsi tswj hwm Nom Pleev, koj hais los soj. Xib fwb, xib fwb, koj nyob qhov twg na? Xib fwb, xib fwb, qhov twg lawm na? Cia li tawm los, qhov twg los? Cia li tawm los, qhov twg lawm na? Cia li tawm los. Xib fwb Hoos Fej Hoos, mus nrhiav tom sab nej na. Ob, ntshe mus saum no lawm hos. Xib fwb, xib fwb Hoos Fej Hoos, koj nyob qhov twg tawm los? Zaum no yog thawj thawj zaug uas nrog cov neeg no ua pov muag tsiv nraim lom zem kawg nkaus li. Sim saib seb pab niag ruam no thaum twg mam li nrhiav tau kuv. Kuv mam li mus nrhiav lawm tod. Yawg Koob a, koj hais tias zaj tas yog koj tus xib fwb no los? Nws ces txawm yog Hoos Fej Hoos puas yog? Yog kawg, nws ces txawm yog Hoos Fej Hoos ntag. Xib fwb twb tsis nyob tod, tej zaum nyob sab saud lawm. Nws ho yog leej twg no? Nws tsis yog Hoos Fej Hoos los? Nws los, nws yog. Kuv yog Txawj Zoo. Yog cas tus nyob pem taub hau tsov ntxhuav yog koj no mas? Koj hais zaum ntawm no los? Kuv tsuas yog los pov ib pliag xwb, thaum ntawd xib hwb mus ua tus coj tas av xu lawm. Thaum dab laug Xub los pab ces thaum ntawd xib hwb twb los pov kiag kuv lawm ne. Qhov tseeb tiag ntawd yog kuv ib txwm yuam kev lawm xwb. Koj ces txawm yog tus me ntxhais Dej Laim ntag los? Yog kawg txiv ntxawm Hoos Tswv Yim. Kuv twb tau hnov koj txiv hais tias koj rov qab mus kawm ntawv nyob rau teb chaws Askiv lawm no ne. Yog ua cas koj ho nyob rau ntawm no? Koj txiv wb twb tau sib teem kom Fej Hoos neb tuaj sib ntsib, tab sis koj twb tsis tuaj. Qhov tseeb tiag Fej Hoos neb twb ntxov sib paub lawm los? Qhov teeb meem no muaj sij hawm kuv mam li tham qhia koj txiv ntxawm. Koj hais yog kuv tus qhaib uas yog kuv txiv tau qhaib tseg rau kuv, yog Zej Tawv no los? Ha, Zej Tawv? Zej Tawv ho yog leej twg? Zej Tawv ces txawm yog Hoos Fej Hoos ntag. Fej Hoos twb tsis tau pov npe thiab tsis tau pov xeem li, yog ua cas koj ho muab hu Zej Tawv no? Thov txim ntau, lub npe ntawm no yog kuv tis rau nws xwb, yog lub npe hu ua si. Hais yam muab pauv hu lwm lub tsis tau los, cas ho yuav muab nws hu ua Zeb Tawv? Muab hais los, koj thiab me tub Fej Hoom twb muaj kev sib qhaib lawm, koj ces txawm yog nws tus qhaib, tsuas yog neb sib paub lawm ces zoo heev. Qhov tseeb tiag niam laus Dej Laim nws txawm yog Hoom Fej Hoom tus qhaib los sav. Tos li Hoom Fej Hoom nws thiaj tsis kam hlub nrog kuv kiag. Tsis tag li ntawd niam laus Dej Laim nws yog ib tug neeg coj zoo heev, Hoom Fej Hoom nws thiaj tsis kam ua siab coob rau nws kiag. Tab sis yog hais tias tub Yaj Koob nws tseem ua li cas lawm thiab, thaum ntawd kuv ho yuav ua li cas no? Raws li kuv saib mas, nej yeej yog hais tias nej sawv daws vwm tag lawm xwb. Kuv txiv, yawg hlob Vam Yaj, muaj teeb meem lawm os, muaj tub ceev xwm tuaj hais tias yuav tuaj ntes neeg ntawm no. Cas yuav ua rau cas ua luaj li? Yog muaj xwm txheej dab tsi tiag, cas ho yuav tuaj ntes neeg nyob rau hauv kuv lub vaj lub tsev no? Yawg hlob Vam Yaj, thov zam txim vim qhov teeb meem no.